Suspeitu ne'e kaptura iha kinta semana ne'e iha Nunumoge, aldeia Leotelo, suku Mausiga, postu administrativu Hatubuiliku, munisípiu Ainaro. Hafoin kaptura, PCIC transporta kedas suspeitu ne'e husi Ainaro mai iha edifísiu PCIC Caicoli, Dili. Tuir informasaun husi membru PCIC, suspeitu ne'ebé mak kaptura sei halo identifikasaun durante oras 12, hafoin hala'o teste DNA ba bebé ho suspeitu atu bele justifika bebé ne'ebé mak mate ona nia aman loloos. Entretantu, kazu soe bebé ne'e akontese iha domingu loron 16 fulan ne'e iha Ailok Laran, no suspeitu RA ne'ebé soe bebé ne'e PCIC kaptura iha loron 18 fulan ne'e. Napoleon Xavier, GMN.